Hello Mising régam, kumríksudung appíng kolopé. So guys, appíng aila dupé, ngosin aila dung, ngo anu video sop appíng Mising régam lopé kumríksudung. So guys, kato supak ngo dolu so dung, odokké ngoluké silo Bihu party dodung. Kato mímbír so takla dung. Supak ngolu dui group ko actually ngoluké dolu so dodak, odokké ajin party kolang ngolu button party dé bona, odokké supak bulu ngolu kodopé aloi dokolo gídak, odokké bulum ngolu supak gíríksukol gídak bona, yamríksuye, odokké appíng video dém skip mapé katíl duto, nolum dekhai tíl biye. Kato duita group dé odokké supak yampom sugela, ajo ko majo so solík kol dung dé, nolu appíng video dém skip mapé kalu to, pura video sé dhamaka ye, odokké kapé kapé. Odokké supak ukum dopé yamala gídakkubo ngoluk doko dopé, odokké bulum aloi bogela aku mélígyeku, aku bulu kodopé ina ngolu édémpé gítokye yamtokye, aku bulu ngolum yamríksuye, édémpé aloi doka amun sudak, odokké bulu kodop gínam ném hin dekhai biye, odokké video dém appíngé kalu títo. Ngoluké so édémpé agor dokké bongai dodak, odokké he kangkíto, ko kangkí sé kapé mépol solu ji. Odokké ngoluké 2 din ko dodak baru dolu sé, ami kolo kapé dodusung kinmana, ngoluké 2 din ko dodak édémpé longodo aloi doka amun sul yamka amun sudak bona. Odokké sé ngok ajoné, ngok porijon ajoné, agor dokké bo high school gíjoné, odokké dolu sé baru édémpé ajon émna kamangai bong, ngoluk porijon ajoné, ngoluk ao mawong dubong, odokké oinu kídí tu amil gíngap kabong. Émpila aipé dukdak, ajon kamamílo okolo hin gígu gíyamanam bidak. Supak odokké bulum gísangam bogekula supak dora tura sumo poye, édémpé odokké ngoluké niyom dé idak bona bulum. Odokké dora tura sumo kelo gímalíkgekula aku bulu kodopé ngolu hin aku yamtok lagi paye. Édémpé idak bona. Odokké supak ngolu sin bulu kodopé gítok lagi dak bong, bulu ajjoko riko dodung émpila odokké ngolu soil gídak bona, majo majo lorongpé roki rokila soil yamila gídak bona. Odokké édémpé dolu sé mímbírí katok mao baru. Odokké doné silok longo so aipé doni kadagai. Goromé luyo baru. Gígela odokké ngolu gíladam dungkubong appíng, odokké ajjoko ngolu yumai dompé phuti manna gan mélíkgela somana dunga kubona, odokké silok video do so lopé boi kapé katoji appíng like, comment, share bilang, odokké appíng.